Natychmiast opuść dom. Teraz, w tej właśnie chwili. Wychodzić. Słuchaj, jeśli sam nie wyjdziesz, będę musiał wezwać ochronę. Nie musisz do nikogo dzwonić. Pójdę sam, il pozwól panu Aliemu PRZYJSC Rats. Dlaczego Ali? Więc myślisz, że Ali przyjdzie? On zobaczy łzy w twoich oczach i jego serce zmięknie. Usiądzie u twoich stóp i przeprosi. Będzie cię błagał, żebyś nie szedł. Proszę nie idź. Nic takiego się nie wydarzy. Nie masz pojęcia. Ali nigdy mnie nie słucha. Wszyscy to wiedzą. Nawiasem mówiąc, wszystko dzieje się w tym domu. Zgodnie z moją wolą. Zrozumiałeś? I mówię ci, żebyś wyszedł. Mój dom natychmiast. Słuchasz? No dalej, szybciej. Wychodzić. Il. Nacegnatats Parades, Gedice ja pójdę u tej podzydnia? Więc. Czy jesteś z soli? Czy się roztopisz? Chodźmy. Jesteś bardzo silną dziewczyną. Wszystko w porządku, będzie dobrze. No już, idź już. A tak przy okazji, gdziekolwiek pójdziesz, deszcz zawsze tam będzie. Cokolwiek to jest, to nie mój problem. Dobrze, pospiesz się. Wyjdź stąd, zanim stracę cierpliwość. Nicht alle Pulci Schutzjahrrats. Tu Weidestadt. Zostawić tutaj. Proszę, o mój Boże, proszę, bez tego melodramatu, nie rób tego wszystkiego. Proszę, wyjdź stąd, nie marnuj mojego czasu. Ale pan Ali, co zamierzasz zrobić z Alim? Mówię ci, żebyś poszedł, więc idź. Parades, jak sie beide Schuh? Wychodzić. Jak? Zostawić tutaj, jeśli nie pójdziesz. Chodźmy. Proszę, wyjdź stąd. Zobaczymy się, jak wrócisz. Czemu nie pójdziesz, nie wyjdziesz stąd? Proszę. Proszę, nie rób tego. Mówię ci, żebyś poszedł. Proszę, nie, wychodzić. Prosse nie rob tego. Pozwól mi poczekać na Alego. Zostawić tutaj. Prosse, pozwól Aliemu PRZY. Prosse. Prosse odwór ZYC der Zwie. Prosse. Minea. Co się stało? Czy wiesz cokolwiek o siostrze Shamima? Czy wiesz coś o jego synu Billu? Kiedy Ani nie będzie w moim życiu, wtedy, nieważne kto inny. Co mówisz? To jest decyzja twojego życia. Życie? Twoja córka po prostu oddycha. A jeśli to nazywasz życiem? Wtedy moje życie jest gorsze od śmierci. Uważaj na siebie. Nie rób niczego takiego. Czego będziesz żałować do końca życia? Zrozumiany. Mamo, przepraszamy. Kiedy coś tracimy. Już jestem z pustymi rękami. I muszę za wszelką cenę wziąć ślub. Muszę powiedzieć Aliemu, że niczego mi nie brakuje. Kiedy tylko chcę. Mogę poślubić każdego. Jak mną gardzą.
Mogę to cofnąć tylko za pomocą tego małżeństwa. Czego brakuje Rafai? Jeśli naprawdę chcesz się ożenić, następnie poślubić Rafaja, dlaczego z Billem? Rafai. Mamo, kiedy człowiek musi przejść przez trudne chwile, wtedy nawet jego cień go opuszcza. Rafaj był po prostu dobrym przyjacielem. Teraz proszę o szklankę soku. Pani, dokąd idziesz? TY, Prosse Otwort ZY Zeta Zwi. Ale dokąd pójdziesz o tej porze? Jadek Cis. El nic zostanie tutaj. Co mam powiedzieć, jeśli pan Ali mnie zapyta? Powiedz mu, ce pani husnak Cis posla. समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा जख्म ऐसा लगा अब यही है दुआ जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से मैं हारा उसने छीना मेरा सब कुछ बन गया टूटा एक तारा जिसकी प्यार पागल थी वो निकल
Matka. Akram powiedział mi, że wyrzuciłeś tę dziewczynę z domu. W związku z tym, O mój Boże. Zrobiłeś źle. co zrobiłem źle? Kim jest ta dziewczyna, skąd się wzięła? Nikt nie wie. Jak mogę jej na to pozwolić? Zarządzać wszystkim, co stworzyłem dzięki własnym wysiłkom. Nigdy. Na miłość boską, mamo. Widziałeś, jaka jest pogoda na zewnątrz? Jeśli Ali o tym wie, co mu powiesz? Co mam powiedzieć? Powiem ci. Jak przyszła bez zaproszenia. Ona też wróciła w ten sposób. Dlaczego nie rozumiesz? Ona nie jest Tamaną, mamo. Cokolwiek to było, ale Ali ją poślubił i przyprowadziłem ją tutaj. Bardzo dobrze powiedziane. Masz całkowitą rację, Annie. Ona naprawdę nie jest Tamanną. Ponieważ Ali bardzo kocha Tamannę. Ale nawet wtedy. Nie tylko wyrzuciłem go z domu, ale także wyrzuciła go ze swojego życia. Kim więc ona w ogóle była? Okej, słuchaj. Wysłałem ci kilka zdjęć na WhatsAppie. Fotografie. Dlaczego? Zdjęcia facetów na ślub. Mamo, na litość boską, mówiłem ci to już wiele razy. Przestań wysyłać mi zdjęcia, bo nie chcę wychodzić za mąż. Dlaczego nie bierzesz ślubu? Posłuchaj mnie uważnie. Kiedy wychodzisz za mąż, poślubisz mnie zgodnie z moją wolą. Słyszałeś to? To moja ostateczna decyzja. Pani Husna wróciła. Gdzie ona poszła? Nie wiem. Nie powstrzymałeś jej. Tyle deszczu? Czy zajęło ci to tak dużo czasu? Magid, to jest powód do wielkiego szczęścia. Będziesz zaskoczony, gdy to usłyszysz. Naprawdę. Co się stało? Mama powie o tym tacie, bo on uważa, że jestem zupełnie nic nie warta. Czy Mina dała ci jakąś pracę? Magid, masz takie błędne myślenie. Okej. Ale powiedz mi, co się stało? Wiesz, Mina zgodziła się poślubić mojego syna Billa. Ale... Jak to jest możliwe? Cześć, tato. Wydaje mi się, że wcale nie jesteś szczęśliwy. Ale jak to możliwe? Tego dnia siostra Szaisty sama mi powiedziała, że widziała faceta dla Miny. Nie wiemy, może ją odrzucił. Ale, tato, spójrz tutaj. Czasami staraj się być szczęśliwym ze swojego własnego szczęścia. Mina z radością odpowiedziała, tak, ale ty w to nie wierzysz. Bill, zostaw go w spokoju. Rozpoczniecie przygotowania od jutra. Pójdę do siostry Szaisty, żeby ustalić datę ślubu. Za kilka dni. Tym razem w ogóle się nie spóźnię. Więc, dobrze, mamo, jakkolwiek powiesz. Padał ulewny deszcz, prawda, Bill? Idę się przebrać. Tak, idź się przebrać. Dokąd idziesz tak późno w nocy? Pytam cię. Czemu obsiadzi ci lokat idia? Czy ktoś ci coś powiedział? Ni, nikt nie powiedział. Gdzie więc pójść w deszczową noc? Lokat mam pojestci, Mische ist Zetoba. Dlaczego nie chcesz? Dlaczego nie chcesz? Co się stało?
Wiem, ce wis wiat ksyles mi wile pricysluk. Elni moge jutznisk tychob. To wszystko, już wystarczająco dużo się Nigdzie nie pójdziesz, dopóki ci nie powiem. Nie jedziesz? Wsiadaj do samochodu. Mówię, powinieneś wsiąść do samochodu. Chodźmy. Znów płaczesz? Nie. Nie placze. Wiem, że moje podejście było złe. Nie muzis BYC nie śmiali. TY tecmoces CMNA cawak. Odejdę daleko ode twojego cycja. Czy wiesz, co mówisz? Tak, wiem. Tego właśnie szesz TY i twoja rodzina. Nie ma potrzeby otrzymywania tego wymostzonego związku. Nie jestem zmuszany i nie utrzymuję relacji pod presją. To mój obowiązek. Jesteś moją odpowiedzialnością i nigdy więcej tego nie powiesz. Zrozumiałeś? Okej? Ty. Jesteś tu jeszcze raz? Jesteś bardzo uparty. Właśnie wyciągnąłem cię z domu. Nie będziesz słuchać. Muszę wezwać strażników. Gwardia. Kazałeś Husnie opuścić dom. Więc. Co w tym złego? Ciociu, wiesz ile deszczu padało na zewnątrz? Jaki był cel wypędzania tej biednej dziewczyny nocą? Ona nie jest dzieckiem. I dokąd pójdzie i z kim pójdzie? Nie powinniśmy się tym martwić. Powiem ci coś jeszcze, Ali. Te dziewczyny są bardzo mądre. Znajdują sympatyków w najkrótszym możliwym czasie. Ciociu, wiesz doskonale, że jestem żonaty z Husną. Więc chcesz nadać jej status. Twoja żona jest w tym domu. Prawidłowy. Powiem ci jedno, Ali. Takie kobiety nie są w stanie zostać żonami. Dosyć, ciociu, dość. Husna jest moim mężem. Dopóki jest moją żoną, jest dla mnie zaszczytem. Nie chcę słyszeć niczego przeciwko niej. Jaki jest nasz z nią związek? Zdecydujemy o tym. Nikt inny. इश्क कहीं ले चल
Źle postąpiłeś, Ali. Tak wiele dla ciebie zrobiłem. Zapomniałeś o wszystkim. Byłeś dla mnie bardzo niegrzeczny. Nie, Ali, nie. Obraziłeś mnie. Teraz. To będzie cię dużo kosztować. Rachunek. Obudź się, jak długo jeszcze będziesz spał? Co się stało, mamo? Dlaczego przeszkadzasz mi rano? Nazywałam Szaistę moją siostrą. Co? Co ona powiedziała? Podczas naszej rozmowy zapytałem siostrę Szaistę o Minę. Powiedziała, że kiedyś powinieneś spotkać Minę. Dobry. Mamo, ale jak mogę ją spotkać? Jesteś nieśmiała jak dziewczyna. Mamo, a co jeśli mnie nie polubi? Dlaczego? Dlaczego ona cię nie lubi? Przecież ona powiedziała tak po tym, jak cię zobaczyła. To w porządku, ale mamo. Boję się. Nie złość się, czego masz się bać? A dziewczyny generalnie nie lubią nieśmiałych i tchórzliwych facetów. Musisz stawić jej czoła odważnie. Mina prawdopodobnie spotyka wielu facetów każdego dnia. I nie jesteś mniej bohaterem, jesteś moim księciem. Dobrze, mamo, dobrze. A teraz szybko wstawaj. Dobry. Czy wszystko w porządku? CZY Sicjalisti Ukalanok? Miałeś wysoką gorączkę. Ni musisi MNAAZ tak prejmowak. Ni jestem przyzwyczajony juni do takich rzeczy. Byłeś nieprzytomny całą noc. Nie wiem, kiedy zasnąłem. Widzieć. Nie próbowałem zrobić na tobie wrażenia. Ale nadal, jeśli czujesz się źle, zajmę się tym następnym razem. Przepraszam bardzo. Husno, Korobes? Kurz robil ten bidak? Akcept o jestu CZY ni, jestes jego cona. Bez pozwolenia nie wchodzi nawet do pokoju. Nie powinnam tego mówić. Nie wiem, jak bardzo musi BYCZLY. Dzień dobry. Moja córka nie śpi. Dzień dobry. Żyć długo. Weź swoją kawę. Mamo, dlaczego to robisz? Słudzy mogą to zrobić. Jeśli matka nie zaopiekuje się córką, to kto to zrobi? I kiedy opiekuje się swoim dzieckiem? Czuje się bardzo spokojny. I to jest szczęście. To jest więcej niż jakiekolwiek szczęście na tym świecie. Dobry. Powiedz mi to. Co o tym myślisz? O czym? Właściwie. Zadzwoniła do mnie moja siostra Szamima. Odwróciłem jej uwagę. Ja wiem, że podjąłeś tę decyzję kierując się emocjami. Przez emocje. Czyż nie? Nie, mamo. Wyjdę za mąż. Co się z tobą dzieje? Mamo, zdecydowałem. Czy dzwonisz do tych ludzi dzisiaj? Ona jest taka sama jak jego ojciec. Uparty.
Co się stało, Annie? Tak wcześnie rano. Nadal będziesz tam mógł wygodnie spać. Nie obchodzi cię, co się tu ze mną dzieje. Co się stało, kochanie? Mama znalazła dla mnie propozycję małżeństwa. Więc to nic nowego. Wicki, nie żartuję. Mówię poważnie. Przyjdą do mnie jutro. Nie wiem, co robić. Przyjdę do ciebie dziś wieczorem. To wszystko. Co się stało, Annie? Co masz na myśli? Czy to była twoja miłość? Wicki, wiesz o tym. Nie mogę żyć bez ciebie. A twoja mama? A co jeśli ona się o tym dowie? Jak ona się dowie? Będę wychodzić potajemnie nocą. Ok, więc. Będę czekać na ciebie wieczorem przed twoim domem. Dobry. Wezmę cały swój bagaż. Okej. Do widzenia. Zakłóciła mój sen tak wcześnie rano. CZY powinien pauicik alemo o jego kucynie? Nie wiem, CZY caufa, CZY ni. Tu mój obowiązek. Musste mu tu pauicik. Ko powinienem teraz zrobić? Slachak. Tak, proszę pani. Ronies. GDC jest pani na hit? Rano poszła do biura. Mam ci przynieść herbatę? Nie. Okej. Powiedz mi, mała siostrzyczko szaisto, jak się masz? Dzięki Bogu, wszystko w porządku. Nie mogę ci powiedzieć. Stałem się tak szczęśliwy. Kiedy zadzwoniłeś i powiedziałeś, że ustalimy datę na dziś. Powiedziałem Billowi, że odchodzę. Idź i kup kosz słodyczy. Ale siostra, dlaczego musiałeś kupić taki duży kosz? Dlaczego, siostro? Dlaczego to nie jest konieczne? Będziemy mieć podwójną relację. Teraz będziemy dalej dawać sobie prezenty i słodycze. Siostra. Gdzie jest Mina? Tak, bracie, Mina jest na górze. Rachunek. Idziesz na górę do Miny. Naprawdę. Czy mam tam pójść sam? Wygląd. Mój syn Bill jest bardzo nieśmiały. Ona jest twoją przyszłą narzeczoną, możesz do niej pójść. Chodźmy. Dokąd iść w górę? Jakbyś tego nie wiedział. To jest stąd. Przejdź bezpośrednio stąd. On jest bardzo nieśmiały. On jest dobrym synem. Dzięki Bogu, że nas pobłogosławił. Ty. Co tu robisz?
Pröstcedlem capitak o tu. CZY mogę dostać numer telefonu Sir Aligo? Hialem cetnym porozmawiak. Nie mam żadnego numeru, rozumiesz? Nie wchodź do mojego pokoju bez mojego pozwolenia. Zostawić tutaj. Prepraszam. Mam nadzieję, że mnie nie podejrzewa. Moja noga. Jaki jest jej status w tym domu? Muszę się spieszyć, nie mam czasu. Ty. Jeszcze nie śpisz? Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. Dobre. Właściwie. Musste ci powiedzieć koswacnego. Wiem, co masz na myśli. Czy chcesz przeprosić? Czy chcesz się stąd wydostać? Słuchaj, boli mnie głowa, chcę spać. Proszę mi nie przeszkadzać do rana. Nie, el ali. Jak mam mu tu powiedzieć? Mam kosto zrobienia. Ty. Więc. Ja do Billa. Wstydzę się, jestem synem mojej ciotki i twoim przyszłym mężem. Co tu robisz? Właściwie, mama mi powiedziała. Powiedziałem jej, że Mina będzie nieśmiała. Ale powiedziała, że przed ślubem. Jak to powiedzieć po angielsku? Tak, cóż, jeśli rozumiemy. Dokąd idziesz? Dlaczego pytasz? Zjemy kolację na dole. Powinniśmy jeść razem. Nie chcę jeść. O mój Boże. Ona jest taka mądra. Powinna uważać na dietę. To jest dobre, niesamowite. Tu ten sam facet. Kto przywiózł kopalnię do miasta? Ko powinienem zrobić? Musste za nimi podać.